Jouse nilhah pha. Tunia video in sem diu hi ahile English a basic Kuki language na. Eiho pao a thil neocha cha ho English a kahin sei ding, aman eipao a donbutna ahin pe ding ahi. Ini asita timi. Eh, lungbai se. Kin Kuki pao a ka NAP ka donbut ding ahi. Okay, tua hi kahin pat ding ahi. Te kin English a kahin sei le, aman eipao a hin sei ding ahi. English pao a go hi eipao a hin sei o. Ta. English pao a na. Come hi ei Kuki pao a hin sei kit no. Hung o. English pao a sit chu Kuki pao a in donbut no. Ding ta. Ding ta e. Stand la. Stand de tao ta. English pao a run chu Kuki pao a in donbut no. De nga ta, ngai ta, nga ta. Ga ta. English pao a run chu Kuki pao a in donbut no. Nga ta. Run, run chu in donbut ta. Run le nga ta. So, English a stop chu Kuki pao a in donbut no. Lai ta. Lai ta. Nua. English pao a jump chu Kuki pao a in donbut no le. Lai ta. Jump chu Kuki pao a in donbut ta. Jump a. Kichop, kichop iti. Kichop. Tua chu ama hi na hin sei a na. Abonchang kei a chu fully opposite side u answering. Abon a answer hin pe chu akale akalong a. Akale akalong. An donbut a na. Tua hi. Adih pa na correct pa hin donbut ding ahi te o. Practice. Tua hi ken khatvei kahin sei ding, aman an donbut hoi, adih pa an donbut le ta chu. Go hi na English a go chu na. Eipao a chi te hi chu. Come hi na. Sit ta. Hung ta hi a na. Sit ahile tou ta. Stand ahile ding ta. Run ahile lhai ta. Lai ta. Stop ahile nga ta. Nga ta. Jump ahile kichom ta. Lai ta, nga ta, kachom ta. Go, come, English a na, go, come, sit, stand, run, stop, jump chu, in Kuki a chu, chi ta, hung ta, tou ta, ding ta, lhai ta, nga ta, kichom ta. Okay? Enge. Okay, now we are going to start. The correct answer one, he need to reply me in correct, he need to answer in correct answer. Okay, eipao a, dih tan donbut ta. Okay, now I will tell in English, and you have to answer me in Kuki, okay? Enge. Go. Enge. Go. Chi ta. Okay. Chi ta. Come. Hung ta. Sit. Tou ta. Stand. Ding ta. Run. Run le lal ta. Lal ta. Stop. Ta. Ngai ta. Stop. Stop ni ngai ta. Stop. Nga ta. Jump. Jump ni kachim, kachom ta. Jump. Kichom ta. Now I'm going to ask him fastest, okay? One, two, three, go. Chi ta. Come. Hung ta. Sit. Tou ta. Stand. Ding ta. Run. La ta. Stop. Nga ta. Jump. Kichom ta. Okay, we are done. Ka video timi sei ta. Ka video seo ka je. Yo, hichan chun akichai te. Lungboisem, na jao ve a upa imu. Boisem. Video yo se ka kipah e.